Lo Forum d'Òc es estat creat per recampar de monde, mas subretot per recampar l'energia, l'energia de gents que trabalhon cadun dau sieu costat, que sabon pas de còps cen que si fa en d'autres luecs, e de mostrar ai gents que son responsables, ai politics, sas dei collectivitats territoriali, de mostrar cen que si fa e de mostrar que i a tot plen de causas que si fan e que la lenga es una riquesa e que pòrta tot plen de causas. Segur que a Forum d'Òc siam una molonada de pantaiaires. Una molonada, mai pantaiam pas tot dau meme biais. I a li saberuts, li saberuts que pantaion de coma contunhar de sauvar quauquarren. I a li tecnicians que se dison, mai de quinte biais faudriá agantar lo problèma. E puèi, a la fin, quand se retrovam dins lo congrès e que podèm parlar ensems, charrar, e ben, se disèm, mai finalament, es en metent toti nòstri coneissenças e nòstris envejas ensems que trobarem la dralha finala que permetrà a Forum d'Òc d'èstre l'arma de l'avenir per la lenga d'òc. L'idèa de la lenga e la riquesa de la lenga, la cau faire passar, la cau sempre faire viure. Es per aquò que fèm justament tot plen d'òbras de creacion en fòra dei activitats per lu sòcis, mas d'activitats d'edicion, d'activitats de teatre, de creacion en teatre, de causas que mòstron la lenga e que donon enveja ai joves d'anar de l'avant e de continuar e d'emparar la lenga. Lo Forum es verai que a tanben un projècte, enfin, un avenidor sus la lenga e la cultura, mai nautres, çò qui nos interèssa a la Bèla Òc es lo projècte pedagogic, es a dire que volèm subretot que lei pichòts deis escòlas parlon, aprenon la lenga e de segur l'emplegon, es aquò que nos interèssa. Lo Forum d'Òc es lo rescontre de mantuna associacion que trabalhan ensems per la lenga, per la glòria dau terraire. Alors, sabètz que li lengas, bon, pauc a cha pauc, mòron. Alors, donc, li lengas europencas son fòrça menaçadas e fau vertadièrament li servar. Se la lenga es pas parlada dins la carrièra, dins lis ostaus, sèrve quasi plus ren de ne'n faire una lenga per li saberuts. E donc, dins Forum d'Òc, çò que volèm es vertadièrament de trabalhar ensems sus tot çò que pòu sauvar la transmission d'aquela lenga d'òc. Pensi que la lenga es la causa la mai importanta. Es aquò que ten la cultura entièra. La cultura sensa lenga ven pauc a pauc de folclòr o alora d'istòria, d'istòria, de fachs istorics que son plus gardats dins l'esperit dai gents. Mas quora la lenga es viva, pòrta tota la cultura.